Ugu bwa ruthi ubwikira mbia kabuni kimwe, kabukwonerua atiriri, bukebunga bantu amwe, gutiri untu bwa rukuruni burema tiga bwi ng'orani. Bukumbitigia? Ugakwa wira ni bwombire mbeca kuruta. Kumite ukumite. Nkauria kinya thiini mukebe womba kuuma kuna, ni ndiguciona. Nkauria thiini kinya mpindi yoka bayuma ko ntikumiona. Lakini bwa bungi mwanka bwa raise mbeca ino, mwanka bura yakinya gwikinyite. Kabukwirwa atiriri, bukeyunga bantu amwe antu ba rukurini. Nundu wa rukurini kibanda gwa githoma rukurini twetagwa antu ba naiti. Tukebunga bwega antu ba naiti. Twakinya nara Chuka na turitwa ba naiti. Tukebunga bwega antu ba naiti, ni gwitwa naiti enu. Na niu ndathurua kurugamagira naiti enu yetagwa naiti. Wira yakwa ni affirmative action, wira cia kiao. Cia gukiria baba renti ta rukurini uru, mwanka beti baganane na Nkondi, Nkondi iganane na Miompoli, tuthi, tuthi, tu mwanka tuganane na baba na ara mbere. So tugwataneni amwe, turutheni ikundi iu bwegua, na ikundi bwina purpose. Ti kurutha ikundi, kenda bunenkerwe mbeca i women rep, bugaira muteni ja mwekuru 500, uthi ugura mutu na maguta ma ukanda chapati, uga Susani arotharimwa. Buruthe ikundi, yontu bwandikika, bukagura mburi bukarithagia, bukanda miti tenu, bukendagia iri miti, bukarutha untu bwandikika, u kithi, bukarutha kithi, untu bugakara buririkanaga, nontu giti kia women rep ti kia milele gikathira. Gikithira ri, gikathirwa rukurini bukiorota kiriku? Bukaruthani ikundi, na ikundi binene. Ntiaria nkuruki yagu, nkaya ni kairi, ka twigue turi antu united, ka tugwataneni, tutakwiga mantu ma miriga kana mbi tuuge twi gintu kimwe, na twagwatana guma tugakura. Kamuti kamwe ukenda ukauna guna ndu, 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 indi ukathina tumiti 10, tumiti 20, na ukageria kuunanga, tutiunangika. Indi ukathurana kamwe kamwe, ndu, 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 ukarikia ni wira. Tibu? Ndaburia nkaburutira wira, na rukuri ntiganwi bigo, nkoni tiganwi bigo, ndwenu forever. Tugakiona butharime, baba mbogo batakumenya riitwa, Susan Ngugi wa Mwindu. Bwega, Mwathani abuborerie, Mwathani akubwe kiao, nabwe kuumiria, na nabwe ngwataniro. Bwega ni.